Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lor, di video kali ini saya mau membahas tentang penyebab ayam broiler ngorok. Tentunya tidak asing lagi ya untuk kawan-kawan semua yang udah berkecimpung di dunia ayam broiler, khususnya dengan penyakit ngorok ini. Oke, sebelum saya melanjut video ini, yuk aku minta tolong semuanya yang baik hati jangan lupa like, share, komen video ini ya, subscribe. Mungkin itu saja sih. Oke, langsung lanjut aja kita ke topik pembahasan kita, penyebab ayam broiler ngorok. Nah, apa saja itu? Yang pertama, penyebab ayam broiler ngorok itu kadar amoniak terlalu tinggi. Nah, umumnya berawal dari kotoran ayam. Ini umumnya berawal dari kotoran ayam yang encer atau basah ya, serta kandang tidak memiliki sirkulasi udara yang baik, sehingga terjadi fermentasi yang menyebabkan gas berkonsentrasi tinggi. Nah, itu lur. Jadi hal ini sering terjadi pada ternak ayam potong. Apabila gas tersebut terhirup oleh ayam secara terus-menerus ya, akan dapat mengganggu saluran pernapasan dan menyebabkan ngorok pada ayam kita. Nah, itu ini ya. Untuk kandang yang memakai TMO, tempat minum otomatis itu loh, yang digantung, entah itu kandang open atau kandang close, biasanya lebih cenderung serbuknya cepat lembab atau cepat basah. Dikarenakan jika TMO tersebut tersenggol oleh ayam, maka air yang ada di dalam TMO tersebut gampang tumpah dan menyebabkan liter atau serbuknya basah. Nah, itu salah satunya lur. Nah, untuk yang masih memakai TMO, di sini saya punya sedikit masukan ya, atau sedikit tips. Di TMO itu kan ada bandul ya. Nah, usahakan bandul tersebut diisi air agar tidak mudah goyang ketika disenggol oleh ayam. Nah, mungkin untuk kawan-kawan semua yang masih pakai TMO, usahakan bandul TMO tersebut diisi air agar bila nantinya tersenggol oleh ayam tidak gampang tumpah dan tidak menyebabkan serbuk atau liternya basah. Nah, oke, lanjut. Penyebab ayam ngorok yang lainnya adalah suhu udara yang tidak stabil. Nah, ini suhu udara yang tidak stabil itu dapat mengganggu stamina ayam lur dan bisa menyebabkan saluran pernapasan, sehingga berpotensi masuknya bibit penyakit yang mengganggu saluran pernapasan. Nah, itu, dan terdengar suara ngorok itu ya. Sebenarnya apa ya, ngorok itu bisa terjadi dari DOC, bisa juga ngorok itu karena apa, karena sistem DOC-nya yang jelek juga bisa. Terus karena masalah di kandang juga bisa, penyebabnya itu karena banyak lah pokoknya. Mungkin yang saya sebutkan itu baru beberapa. Tapi yang jelas mungkin ya itu juga bisa jadi penyebab terjadinya ngoroknya ayam kita lur. Nah, terus bagaimana cara pencegahannya? Nah, di sini saya juga mau bahas kalian
Cara mencegah penyakit ngorok pada ayam broiler. Nah, cara yang pertama yaitu adalah pemberian vaksin pada ayam kita, lur. Itu salah satu benteng awal agar ayam kita terhindar dari penyakit ngorok, penyakit apa ya, gumboro, dan masih banyak lagi lah pokoknya. Oke, langsung kita bahas lagi ya. Pemberian vaksin pada ayam itu bertujuan untuk meningkatkan kekebalan tubuh ayam agar tidak mudah terserang penyakit. Nah, itulah tujuannya. Memang diharuskan ayam broiler itu harus divaksin. Entah itu vaksin ND, AI, atau IBD. Terus yang kedua, melakukan penyemprotan di area kandang. Nah, ini area kandang ini meliputi luar kandang, ruangan kandang. Ini juga salah satu cara untuk mencegah virus dan bakteri yang ada di area kandang agar tidak menyerang pada ayam kita. Nah, mungkin biasanya yang kandangnya jarang disemprot atau jarang dibersihkan misalnya kan. Kalau ayam Anda ingin bebas dari penyakit, usahakan lakukan penyemprotan minimal ya sehari 2 kali, pagi, sore, agar ayam kita terbebas dari berbagai macam penyakit. Nah, terus yang ketiga, sanitasi kandang yang baik. Nah, sanitasi kandang itu apa aja yang meliputi? Selalu menjaga kebersihan kandang, juga merupakan tindakan pencegahan agar tujuannya bakteri dan virus tidak dapat berkembang biak dan menyerang ayam. Nah, itu ini ya, misalnya kandang kita kanan kirinya itu terlalu rendah, hampir imbang sama tingginya sama dasar kandang kita. Itu sebenarnya sangat mengkhawatirkan ya, apalagi di sekarang kita sudah memasuki musim hujan. Jadi alangkah baiknya untuk kawan-kawan semua, jika kandang teman-teman atau kalian memiliki dataran yang rendah, hampir imbang dengan konstruksi bangunan, usahakan kanan kiri kandang Anda atau teman-teman kalian semua usahakan kasih jalan air atau dibikin paret lah. Nah, itu tujuannya apa? Agar air yang akan masuk ke bawah kandang itu akan tertampung di situ dan cepat kering. Nah, lari hilang, tidak mengembung di situ. Itu ya. Nah, itu cara pencegahannya. Sebenarnya masih banyak sih cara pencegahan bibit penyakit atau bakteri yang bisa kita lakukan. Itu hanya beberapa cara atau tips dari saya. Ya, semoga bermanfaat lah. Walaupun entah itu kalau menurut saya sih itu sudah lumayan ya. Itu sudah yang saya terapkan di sini. Oke, mungkin cukup sekian video dari saya. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Salam sukses selalu untuk kalian para peternak yang mandiri maupun yang mitra. Semoga kita semua diberi kesehatan dan bisa memberikan hasil yang baik untuk perusahaan dan untuk diri kita sendiri. Oke, saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pejuang FCR.